La ilaha. Et puis avec mention kadi. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Du'a, du'a jaabi nene am. Ko janngo woni. Amina. O immoto ɗo, o immoto tumbere jemma, o ƴetta bukku e kaye, o jooɗo. O no winda tun, no winda. O ko janngugol maapini ɗum ngol. Awa, ay non perdi waɗaari. Ay perdi waɗaari fina tawa ma o. Mo wakkilino min ko weliri lam. Haa hannde goɗɗo findinaali o yo fes. Mi wi'uma ɗo. Kilaasi on ɗo, ko kanko tun wonta première. Machallah. Miɗo weltii, miɗo wewli. Ko onon wowtinimmi ɗum ɗon, neene. On anndi ko onon wowtinimmi immagol daw. Kono naa mo kala jaɓata ɗum koni. Woɓɓe jaɓata. Eyo. Awale mo jannga. Mo janngaay na goɗɗo, goɗɗum de, on tin ko yo janngu. No woodi non ɓe jannga haray ɓe faami. Kono ko yo on tigi janngu. Ɗum ɗuuɗa. Ko ganndal ngal woni neene ɗi fof. Ko yo on tigi janngu, so o janngi yo huutora kadi ko o janngi ko. Nani? Allah jaaraama e weltanike Allah. Allah ko moƴƴo ne? Wallahi. Allah ko moƴƴo. O tino anndo hikkale ɗum heɓaaki. Alaa ko jiwo ɓe wari fuɗɗi wowlude. O anndi Ummu Salamata arayno ɗon ɗo, mo mi ardayno e mum jiwo ɓaleejo. O heɓaali. On o perdayno, ɗa anndi fii on ɗum. Hunduko kon jooɗaaki. Accee yo. Mi wondiri. On le, on le, oɗon anndi mo yiɗi on. Hunduko makko kon jooɗaaki. Ɗa anndi kon ɗum woni goɗɗo? On tin ko teddi mo. On jiwo, mi faalanooma hay senndude on. Min non ko ko mi yi'i mi woni wowlude. Ko moko ba jentela, naa mi entere. Ummu Salamata heɓataano bakko on aduna. Hunduko ko moƴƴa. Miɗo nani on no yewta mawɓe mum konngol. On waawataa heɓude bakko en. Barki ko ɗaɓɓetee ɗum. Ummu Salamata no alaa barki hay guntum. A nani? O waataano heɓude. Et puis kadi, na on jokkondirɓe si a jaɓay. Terto mo few Ummu wanaa si a jaɓi. On yiida, on yaada. Éducation makko on moƴƴa, nani? Hannde ɓayda mari needi ɗa ɗofti na a yahi université. Ne? Awa, kono ko ɗum ɗon ko needi ko njooɓa. Nani? Awa. Jogito ka jogitiɗaa ɗon. Awa. Ko mawɓe ma ɓen haɗu ma o acca. Ko ɓe inni ma yawa ɗum o waɗa. A juuti balɗe, a seedi e ñawu. Awa, mi nani. Ɗum ɗon ɗon. Awa. Miɗo anndi ko woni o. Ko an woni annda? E bappa, kadi ɓe inni wo kaka saare mi duwa janngutude. Université on. Ɗum ɗon naa ko satti non. Ko yo jimmo daro ɗon ɓuri ko darino ɗon. Terto ɗin. O woyi. Ey, a accu mi wawla. O ɓuri sattude ko woni. Anon. O yaro kankali ba simple, wara sukkara ala, o yaha jannde. Onon non on liilay hoore mon, ɓe o heɓidi foppu yaha ɗo kalum. Jooni, accu yewten. A anndi si a soodanay goɗɗo paɗe, ndaaru taw ɗe wattiɗaa ɗe. Ɓayle pointure école makko on alaa ko fula. Asanatu, a jannguno haa hannde. L'école on gaari, a jannguno haa hannde. Saare wanaa saabeere. Bappa. Mi wondi fii lekkol on lanni. Jooni, mi alaa ko ñaamaa saare. Saare hay suudu ko yoɓugol. Ñaametee ko yoɓugol. Bappa. O hay ƴoogoygol e pompi, mi anndaa bidooru ko 100 francs. Hi? Bappa, ko gouvernement on woni lan tambitaade ton. Ko gouvernement on inni ko maa mi yaha ka école ji satta prix ji mi jannga ton. Kamɓe hara yoɓatanaa mo. École ka ɓiɓɓe patron ɓe ɓen janngata ton. Gouvernement ne ay ma. O, mi yahay woni mi arta. On anndi, yaaruɓe no miɗo anndi o jiwo kadi yawnooɗo ɗo naɓa université ko ton o reedoyi. Résumé nani. Ah, awa. Wattane hiila. Bappa, on anndi na yontere nden fof mi wonta ton. Nder yontere nden ko balɗe tati men yahata. Ko janngo ton, ko école ton. Après ar ton ko logement ji. Illa anndi fii. Ko balɗe tati. Ɓay miñan am min kadi miɗo anndi ko. Jiwɓe buy le yaha université heɓa ton ɓiɓɓe. Kono oɗon non na ɗon anndirɗen. Mi hoɗirta ton kadi. Ɓe ƴettanay lan moto, mi arta mi yaha. Ɓay na ñande o mi yahata. Fii Alla ka heɓirooɓe nii ɓe won ɗon ta yahu ɗon. Mi yahata ton. Oɗo nano way, o ko annduɗo ko faala. Nano mi ne'ira. Awa tawi miɗo weltani ma. Ñande mi juuli, kala ñande mi juuli, mi toranto ma Alla. Nani? Wota heɓu miijo ay fus, mi alaa jawdi. Kono mi hollete, ɗa mari wuurgol def. Bappa. Nani? Baabaaɓe goo naa lonto baaba. E honno bappaaɓe goo naa lonto baaba. Kono min ko bappaajo lonto baaba. Ko an men mari ko yitere ɓiɗɗo. Awa, a jooni ɗoo no haray wo ko maa yaaden ton janngo bimbi ka saare. Maa dawiden ton. Ɗum wanaa ella non. Awa. Jooni ɗoo, a yahana en ka mi yahu. Ko onon duwaa yaade de gorko on. Faransai no wowloytaake ka. Wowlte tigi kono ɓay haray ko enen wondi o. O, woye. Ko enen duwaa yaadude. Mais ɓay haray ko gorko duwaa yaade. Wowleteeɗo mi yahata. Ɗum wonaa ko satti. No woodi ton kay nanooɓe Pular goy. Nanooɓe Pular kadi no ton. Awa, en faamondiri. Enen Pular kam.